Wela ragazzi, ciao a tutti le nicchie, bentornati qua su Farmix Miletro 22 e nella mappa Elm Creek ragazzi oggi sono qua in compagnia del signor Miticaccio e del signor Roby Mel Wè ragazzi Ciao, scusate stavo a parlare con la signorina qua No, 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 non importunarmi la signorina che io e lei andiamo molto d'accordo Eeeh, beh, beh, beh Forse, non lo so, ma è sempre con quel cellulare in mano, non lo so Sì, sì, è un po' assente, la vedo, la vedo È un po' assente, non gli do abbastanza attenzione, mi sa, penso sempre al lavoro, io, capito E a proposito di lavoro, che favo, ci facciamo Toc, toc Andiamo al lavoro Allora, ci abbiamo Quando c'è la luce gialla è occupato, quanto è verde è disponibile Bene, difatti è occupato, vedi che ci sto io Vado te la porti, no, dove vai? Mi sono messa la mascherina, perché non si sa mai di sti tempi Ma tu dici che vanno a lavorare? Sì, difatti qualcuno deve salire sulla trincia, che trinciamo Vedi, vedi caro miti La trincia, la trincia Voi trinciate, e si trinciano, e vabbè Eh, senti, e io Ti attacchi Non vorrei dirlo, eh, tra due, qua, vabbè Ah, beh, ma tu, un po' un attimino, mi potresti controllare Che sa, che so, le serre, le cose, acqua, vino Certamente, ma scherzi Hai visto camion, ne fa le buzzette? Hai visto una roba? Fa il rumore, tipo, pro, pro Io non so che camion Americano, eh Ti giuro, ti giuro, sconeggetta Fa le buzzette, ma te ragazzi, ma le fa davvero Sì, sì Ma che va, biometano? Ma voglia, poi se guida all'interno, le senti meglio ancora Ma ecco perché la ragazza è sempre, capito? Perché è un po', capito? Sì, ma allora perché mi sono messa la mascherina io Ah, adesso tutto è chiaro Hai capito, miti? Io non so salito, meglio per me, va Eh, c'è un giro di gas qua, insomma, capito? Gassatevi voi, perché Vabbè, dai, comunque, ragazzi, oggi cambiamo Aspetta, che dovevo cambiare, che non mi ricordo più Trattore Oggi, oddio, è passato il treno Oggi cambiamo trattore Che abbiamo tanti soldi E abbiamo Un trattore vecchio da cambiare Oggi, ragazzi Vi porto il JBC Una mod, moddato Uscito da poco nel moddab, vero, Robby? JCB Ieri JCB, JBC, sì Ah, ieri Ah, beh, giusto, ieri, perché noi stiamo registrando il giorno prima Va bene Facciamo così È uscito oggi che sarebbe ieri È uscito di domani di ieri Allora, se tu oggi Allora, se tu domani Allora, oggi per domani e ieri Giusto mi dì? Allora, oggi e oggi Io ciò che le ieri, domani e domani Sì, sicuro è così È proprio spiaccicato E se oggi e oggi Ieri e ieri, domani e domani Dopodomani È domenica Giusto Dopodomani e domenica È vero, giusto No, lunedì Allora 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 Stop Stop Ok Vabbè Ok In tedesco Almeno capite A che Robby Spenghi il motore Che è pieno Subito capo Ti aspetto No, no Fai una cosa Quella Fai una bella cosa Si riempie I mulino quello vecchio Robby portalo tu a destinazione Così ti senti lo scorreggio Oh, c'è vado io con Sì, sì C'è vado io con Jessica Ah, l'essiccatore Devi andare all'essiccatore Che è dove ci stanno Le vacche Oh mamma mia Allora È vicino la farm Comunque Vabbè Sennò Sono l'autodrive Che vuoi? Con un pa Miticos Il carro a botte tuo Per l'acqua Ha un Ha una motrice Ha un L'acqua Trattore Sì Ti devi pigliare il Tesla Il camion Ah, ok Ok Tagliate Tesla Tagliate Tesla Vado Vai, vai, vai Oh, frena No, così Ecco Un pa Ma devi guardare Quando guidi Ma questo qua È una fuina Sto coso Subito e va È molto Il carro a botte Dove sta Ma Non mi ricordo Forse sta nella serra Grande Comunque Ragazzi La grande Aspetta Aspetta Comunque Ragà Vendiamo Sto coso Qua Vecchio Scassato Pare Mi ti caccio Ovviamente Anzi no Pare più Roby Che Roby A qualche Annetto Di più Povero Povero Roby Mitì Ma perché Questo qua Guida Con le mani Dieci a dieci Cioè Dove me lo devo mettere Aspetta Presto Fa il ponte No No Io ho beccato Ma lo so Ma che ha fottato Dai Ma che ha fottato E io E io Ma Non è Non è Non è Non è Non è colpa mia Roby Ho iniziato a fare E tre E perché Porca miseria Ma come fanno Mitì Aspetta Provando un colpo Dall'altra parte Sono caduto addosso Alla signorina Ma io Non ho capito Ma Ma io Non ho capito Ma come caspita Ci siete finiti La colpa La colpa È del ponte Sono incastrato Nelle lamiere Non riesco a uscire Sto incastrato E un attimo Si è incastrato Nelle lamiere Non mi sono Castrato E ho capito Che non ci tanto Non ci funzionava Comunque Ma Come fanno Mi spedio Sopra la signorina Aspetta Aspetta C'ho C'ho Big bubble Qua L'era Non ha fatto Ha fatto Ma l'ha raddrizzato Scusi Giammi di cazzo Un gg Ciao Roby Alla prossima Ma Ma Raddrizzato Con la punta Ma ha dato Una botta Sulla punta E con la punta Sentini Che Do scarico Sta roba E Le seccatore Porca miseria Che stiamo facendo I brilli I coni Le seccatore Vai Vai Nella strada A sinistra Per uscire Dal paese Presente No Tu che conosci Bene Il paese Hai capito Roby La strada Che va Il dritto A sinistra La strada Che va Ditto A sinistra Per uscire Dal paese È bravo Bravo Terreno 40 A sinistra Bravo L'essicatore E dietro E dietro Le vacche Ho capito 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 Bastava dire Accanto alla tua età Che avuto Era uguale Bella che cosa è questa casa rossa Compa E Ci stanno le signorine Eh Allora Lavorano le sarte Sì Ah comunque raga abbiamo un po' di soldi in più Perché ho dovuto vendere a Antonio Carraro Perché qua c'è qualcuno che non ce l'ha Allora Ho dovuto toglierla ad Antonio E siamo rimasti senza Ma ci abbiamo a Damiano e Roberto quindi Bravo Quindi Vabbè Vabbè voglio dire Ci accontentiamo Io mi voglio capire no Eh ma Chi è quello che ha messo la raccoglitrice rossa Davanti al mulino a vento dell'acqua Questa no Eh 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 non lo so sai Non lo so Eh Vabbè comunque raga Questa è la mod Fast JCB JCB Fast Track 8330 Che è un telefonino Eh no Ah no 8330 Ma ne ha no Mi pare Vabbè allora Vediamo un po' Personalizzazione Le ruote Pneumatici larghi Larghi 2 Standard Michelin Continental Mitas BKT Verde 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 Strain Trelleborg Vabbè io ho tutti nomi che non so pronunciare Comunque Allora vediamo un po' Si può colorare anche Eh i Cioè possiamo fare i vetri scuri in pratica Bello Facciamo vetri scuri Questo che cacchio eh Pompà se si può colorare Collerare Sì Collerare Sì la corda Non mi manca Dici Si può colorare Fallo rosa verde pallido Ma che sta a dire Ah i cosi Chi è che viene Chi è che viene con me Dove Eh sull'atrice C'è C'è la signorina Un attimo La signorina non sa guidare Non c'è la patente Sì sì C'è spazio vicino alla signorina Aspetta un attimo Nel frattempo che carica l'acqua Vengo io Vengo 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 Bah troppo bello No è troppo bello Sì bello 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 È tipo È tipo Come si chiama Questo tipo di Carbonio Tipo carbonio Questo andava da solo Boh vabbè Tutto che pare Bello Tutto nero Che pare carbonio Tonio carbonio Ma perché la visuale È un po' strana Ah ci sono tanti Che Che è un altro Dilegge Tonio carbonio Porca misera Che cambio Ma che è sto coso Vabbè Miti tu ce l'hai il dlc Tonio carbonio No No Non ce l'ho Vedrò se andrò Il miniere a trovarlo E dai Ma non ci avete manco Un bricciolo di infanzia Voi due C'è tonio cartonio No Ah Cartonio Ah ho capito Agnonato Aspetta Ok google Cerca tonio cartonio No Ma che è Il trattore dalla polizia Questo Ma aspetta Addio Stacca stacca Ci stanno Interessando Spegni i luci No Questo Questo è Il trattore dalla polizia Chissà quanti Stanno a vedere il video Che si spetta la luce Ma perché Sto trattore Sto trattore È balbetta Ma che camio Ma di che sta parlando Ma scuri Ah stai Ah stai provando Quello Eh si Si sto a fianco A rubi Ok Qual il terreno È mio Quindi direi che Ci porto direttamente L'aratro Proviamo i GCB Con l'aratro Guarda la precisione di Roby Oh scusa Ti ho toccato Pazienza C'è una signorina Eh no Perché mi sono distratto Ho guardato una cosa Che non dovevo vedere Ha guardato la signorina Quella ce la sta a guardarmi Eh Il cambio Ma sto cambio C'è un cambio Troppo enorme È lungo È lungo È largo È largo Ah Roby Molto lo lascia a te Io devo andare a pigliare l'acqua Sì Vai vai io Mori Non si vede niente Ti vuoi fare il giro con la signorina Di nuovo qua Ma sta spruzzata Oh 73 km orari Fa sta bestia Aspetta Volevo fare il 100% Va bene Ciao Roby Cambio Oh bello Grazie Alla prossima Prego Grazie di aver soffrito Dei nostri servizi Di nulla Io sto al carobot Con la Tesla Io sto con la Tesla Fra le nuvole Buona Ah beh No no Che battuta Veramente La Tesla Quella che hanno mandato Su Marte Con la Tesla Più che sulle nuvole Direi con la Tesla Sulla Luna E io sono sicuro Che Roby Neanche lo sapeva No no Non mi intendo Di Geofisica Di Geofisica Di Geofisica Di Geofisica Ok Eh ma te guarda Quanto è bello sto JC JCB Oddio quanto corro Mi ti motte supero Tra po' Aspetta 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 Di sopra Aspetta Aspetta Che qua Guarda che Guarda che corre Il Fra I Peter I Peter Griffin Lì corre Peter Un attimo Sto fa Manovre Io aspetta Conciuta Ma ogni volta Che venga Cacciato Che si è chiusa A quaderno Proprio Sto a fisarmonica Non frena Non frena Sto peto Bit Io sto cercando Le sere Una volta Con parma Ce l'aveva Qua Che fino Hanno fatto Le sere Le sere Le sere Si trovano Le sere Le trovi Sul 43 Ma le vacche Non stavano qua Io non me le ricordo Quale vacche 43 43 E tutti insieme Ah la Ah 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 Mo capisti Ma che c'ha Il brutto anio sotto Sto cose Perché c'ha Sta luce gialla E si E che tamarro Roby Quello E' un camion Tamarro Quello viene da Nel No Non viene dall'Egitto G Non c'ha un grande Una grande patronanza Del mezzo Mi ti verrà Oh ma che hai I problemi Con sto Tesla Decomba Svi Va sempre per frate No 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 Non è il problema Del Tesla Forse è troppo Wow Wow Ma forse sei tu Che è un buono E' un problema Di Tesla Allora Allora Dai Ma guarda Che è facilissimo Andare su 43 Compa Si Disse una volta Chi Ah Io so Una strada Che ci si arriva In un attimo La vacca al muro Niente Non ti rispondo Che cosa rispose il muro All'aspetto Esatto Allora Sì Io vado da qua Mi blocco sui binari Sicuro Guarda che bel carbonio Guarda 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 Come fa davanti Vabbè Ma Scusa C'era una strada Normale Praticabile Ma il problema Ma come ha fatto A infilasse qui Non lo so Il problema è uno Quando corre questo Tesla Non la vedi la strada di fronte E tu non devi correre Questo non recuperi più Ah cavolate Nicchè tutto recupera Possiamo Ma tu potresti fare una strada da qui Per chi non sa guidare tipo Per degli autisti No Senti Guarda che la strada È poco più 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 là Ma c'è C'è un bel ponte di legno Ma dove? Io non l'ho vista C'è un ponte di legno Questo ponte Devevo passare sotto questo ponte E qua Robi da qua Tu dici da qua Vabbè va Devo mettere la super forza Perché mo Quello lì Come caspita Come se fassero Robi Tu dici da questo ponte Si passa Ma quella è un cavalcavia Credo È la ferrovia Questo che Questo qua qua sotto Da qua Non c'è Parsi Oddio Sono forte Sono forzuto Mangiato Gli spinaci Bravo Dure Vedete che forza Che vi viene Giusto A posto Grazie Oddio Il treno Manca che viene No Stai sentiti Sentiti A posto Allora Le serre dove stanno No Una è la serra Una è la serra Ok Quanti c'è serra media Serra grande A parte quella Qua qua Questa Questa qua Ok Questa sta piena Questa Oddio No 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 Qua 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 devi scaricare Guarda quanta lattuga Che c'è qua dentro Ma mi ti prende La ci fanno Un po' di insalatina Mista La miseria Hai visto Compa Siamo lattugati Ma questa Ma questa Ma questa Ma questa Gennaio e febbraio Deva diventare Non ricco Di più Però Manca qualcos'altro Manca Manca O manca Semi O manca Fertilizzanti Oh ma l'acqua Sta a posto Fra L'acqua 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 Poi comunque qua E vabbè Lo so E lo so E lo so Compa E lo so Non lo sapevo E vabbè Ti perdoniamo Allora Andiamo Roby Aspetta che metto La primina Vabbè Fai una cosa Compa Mi ti caccio Dai Prova pure tu I JCB Vi c'è dietro Mi ti Vi c'è dietro Devi dare l'acqua Devi dare l'acqua Alle sere piccoline Che non ne hanno proprio Vabbè Uguali Allora JCB Vi c'è dietro Mi ti Un attimo Fammi trovare JCB Che mo te vengo dietro Terreno 57 57 Compa 50 tetta Ok Bello Ecco Che non ce la fai manca accenderlo Ma perché mi devi far arare a me Vabbè che ci vuole tanto E' una pastoggiata Quello è l'aratro quello da Quante è? Da 6 metri Da 9 9 metri Quello è l'aratro Per i Per i Quelli sfaticati I migri Esatto I migri Sì esatto Io ne so qualcosa Pure io Roby Ci possiamo dare la mano Ma come no Anche i piedini Se vuoi Tantissimo proprio Aspetta che me levo così Finisci Chià porca miseria Che violenza verbale Va che torna addrizzato All'istante Sì esatto Vabbè Come lo trovi Sto JCB Di Carbonio Dai che è bello Dai che è tonio Carbonio È bello A parte di scherzi È bello Io ho sempre avuto Un'ammirazione Per i JCB Però questo Perché fa 20 Ah no 73 adesso Mi dava 22 Ah dietro marcia Ok Oh c'è anche l'axon Che manco se sente Sto camion No Infatti io sento Solo le puzzette Ok Io vado Eh Do vai Mi sento Mi sento qualcosa Di dietro Te senti una presenza Nell'inisteriore Sì una presenza oscura Ma proprio Oscura Sì proprio Sì d'altronde Il colore nero E quindi Eh capito Vai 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 che inizio a cantare Chi te la pongo Chi te la pongo No no Ma tra No Due tre Basta Mi potete fermare Ah ok Aspetta che se non me lo ponghi Il treno Guarda Mo è passato Per fortuna Aspetta io vado vado a fare un carico dell'acqua nel frattempo guarda e quando vedo il treno mi sento mi sento una persona meglio oddio ma che essere balto a sto costo sono vado veloce si occhio faccio piano ma come stavo solo andando a 60 miti caccio oggi multitasking e c'hai i tasti the avanti del ribalto ogni cosa che fai a parte che l'acqua comunque lì e non lo sapevo non lo sapevo questa cosa non la sapeva mai niente no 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 mi timi timi ti caccio tutti fanno festa tra tutti tranne me o ma velocità massima del pito byte qua e 73 no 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 fa 120 i primi 123 124 125 125 ok perfetto buono e scusami compa perché questo carro botte dell'acqua non te lo rimani sempre qua e perché che ne sa c'io compa visto che faccia le serre ad oma serie c'è a tenta a tentazione di portarsi questo c'è alle tentazioni che cos'è ma che l'acqua roby e visto quanta lattuga e prendi la voce che fa mo con tu carotina un po di cipolla ho mangiata prima ho messo la rucola il mais il torno cipolla bravamente c'è un poco d'ananas ma come che non ti piace l'ananas mica l'ho detto sulla pizza non mi piace l'ananas in generale mi fa venire di stomaco ha pensato a bruciare va bene ma scusa robin se tu me lo metti io e scusa robin scusa scusami dai che domande alle uova prima o poi cioè capite che ho fatto un milione di euro vendendo argento che tu dici ma che cacchio c'entra l'argento su farming un bilione cioè bill e biliardi alle balle no ma il bello quelle ho fatto ho fatto un milione di euro su farming che vendendo argento che l'argento non c'è niente a che vedere con farming simulatore no con l'agricoltura e compagni ma per già dentro casa e le venduto assolutamente le posate d'argento certo io le poso le sollevo si vado no no bidone mezzo bidone dove aspettare nick è andato a scaricare dalle mucche a tempo mi leggo la mano da solo vai vai veramente io ho mandato un operaio a portare indietro il camion guarda che stava calpestata roba miti così calpestare un parolone robin ciancicato di qua e di là hanno vedi se tu me lo metti c'è no allora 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 riformuliamo la domanda se tu mi dai una spinta esatto eccolo è arrivato è di quello che fa troppo proprio io l'ho detto e no di 7 la mette giletto capito il meglio di un uomo giusto però guarda come siamo meglio ma quanto tempo ci vuole per farsi tutto sto terreno 18 mesi ma donna tu immaginare no ma tu pensa che nella o boss o love i terreni sono tipo 20 volte più grande no madonna cosa mi ha ricordato quello io ancora c'ho da finire da seminare no no l'ho finito quel terreno io ci ho messo un'ora e mezza reale scusa e la padronanza di questo jcb è forte a comba quel terreno lì me lo sono fatto io quello da seminare ci ho messo un'ora e mezza in tutto no era assai da troppo grande e ma un'ora e mezza venato alla fine con pa 60 mila euro di contratto era era enorme però a voi ma penso a un po quel terreno se mio quanti soldi nel rotone cotone quello di cotone wow è un attimo robbie fai tu manovra che tu sei quello che va davanti il capotreno non capirà male robbie no no è un attimo ma ma io pensavo pensavo che tornavi indietro andamo in giù e mangi sottina vado di sottana ok vai di sottana vai tanto uguale mi giro e viva viva la tisottana amici e vada di sé cosa ma certo che acqua insilato ne farò un botto mamma mia mica malo silato l'insilato qua quanto te lo paga non tanto ma va bene ci sia contenda ma quanto è bello sto camion signorina sembra questo telefono in mano a però poi si scarica ma con chi messaggia non ho capito io ma che ne so io mi tradisce me sa quello è tic tocker e tic tocca le tic tocca come si chiama su tic toc e lei e che ne sa ci si chiamerà maggiorana stai attenta alla banana alazzo c'è stai attento nick perché sta dentro è o è o è voi dite non è che bel lavoro ne abbiamo fatto oggi stiamo facendo 3 2 1 stop mi sento tutto un frizzico ti senti fritto va bene poi ci mettiamo chi il limone allora va bene raga buona dai che qua il tempo è volato via il trio e gcb l'abbiamo comprato buono sì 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 ok aspetta vengo lì vengo lì perfetto dai concludiamo allora ragazzuoli cari il tempo è volato via concludiamo questo gameplay oggi quindi abbiamo provato il gcb ok l'abbiamo provato proprio poco l'abbiamo provato lo proveremo meglio magari nei prossimi giorni anche vi ricordo che è una mod della trovate nel mod hub questo gcb quindi c'è anche per console ovviamente in descrizione c'è la lista delle mod che uso in questa serie in descrizione ci sanno anche i canali di robbie e miti i miei social anche tic toccher anche quello c'è e così via ragazzi mi raccomando un bel pollicione in su iscrivetevi attivate la campanellina ci becchiamo presto ciao alla prossima auscolo ciao ciao seguite maggiorana stai attento alla banana ciao certo ciao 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 ciao